Yuɣal-d i tikkelt nniḍen usemmiḍ di tmurt n Leqbayel. D asemmiḍ i d-iglan s wedfel i yessawḍen ad iɣleq aṭas iberdan, ama gar tama d tayeḍ n lwilaya n Tizi Wezzu, ama gar lwilaya-agi-ni ar lwilayat nniḍen am Tubiret akked Bgayet, deg imekwan ɛlayen am Tizi Icellaḍen neɣ Lkul Ccellaṭa, win n Tirurda akked win n Ccriɛa, akka d-tettwalim. Yuɣal-d wedfel deg At Ziki, di Buzgan, deg Ferḥunen d tamiwin nniḍen ɛlayen iqerben ar Ǧerǧer neɣ i yesɛan leɛli iqerben Ǧerǧer. Ayagi merra igellu-d s iɣeblan i wid yebɣan ad neqlen di tama ar tayeḍ, akken diɣen i d-yettawi yid-s isyaxen n wakal ɣer iberdan, akk diɣen deg yeẓra, am wigi i d-tettwalim deg ubrid i yettawin gar Buzgan ar Iɛeẓẓugen, amkan iwumi qqaren Asif Userdun. D acu kan, tafsut tetteddu-d, u lḥala n tegnawt tetteddu, mebla ccek ad tseggem gar-aneɣ ddurt ar snat. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.